Thos mé ag breis an imníoch nuair bhí mé néideach. Tá samhlaíocht láidir go leor agam, ceochach smaointí cuam, bhí sé deachar arm na smítí sin a stoppa. Is mé ag smíanamh tríthe bheadh mo críobhúla go tappaigh agus cé go raibh má samhlaíocht agus áil agam freithinge i mo corp chumá bheadh mo bhatáin i gairí tens mar a. Is cosúil go raibh sé ag tarlú os mo chóirach níor sé. Seog na ngrefft an féinas go bhfear agus mé i mbun comórtas. Is cuinnam just bheith leir le mo bháthair roimh mo híit agus í ag túir cóirla dom cé nach raibh sin an snámh. Bhí si ag gcónaí an cóirla faoi lethe thuirtam. Bríd a bhanim di agus si anna gealgóir gur fáil mar duine. Bhí anna cracantí. Tis cé gur amtí má a bhí an tú níl mo bhaim fós timpeall. Is féidir le codar snocht mór bheith ón idir na hamtí sin agus na hamtí seo nuair troch lá atá an. I gábhail is néideach thug má athair faoin aire go raibh má bháthair ag labhairt beáin níos taifeúlas mar go ná thosaigh sé go máil agus ní thóirfear faoin aire é man raibh an aithne gas ar má bháthair. Tháinig an stras ar hí agus bhíring é thug go dtí ospidéal agus bhíor hí cúpla seachtain na cáibh sa Mercy san ospidéal i gcathair Corcaigh agus ní ormar amach dí go raibh si tríis básáil go raibh bipolar ar hí. Thosaigh má bháthair gur dhéanana ciúin ar fád agus ar an 5 lá do mína nug dag sin teach agus chuir sí láb na bhás féin, an maidin sin. Bhí mar anna bhórna le céile mar clán is bheith mé gur bhfuil leir le má hismóirí faoi péad agus má go háircha faoi péad ach tréistí básáil bhí mar sásta leir faoi gach éis rud níag sin. Agus carb sé sin go mórling tuis gaithmíad an méid sin ama le céile an hábhtach dúing takeíocht a céile a bhachu gach lá. Le bhíon tálam búla le cóirla go tappaigh raibh mé compórtach lei. Cabhairigh sí lán scillanna ólam chun go mé mnaí a aithint nuair atá an gríomh ag teachtar eascúm agus nuair atá méid strácháil le cuasaí. Déagáil má dílann gríomh faoin lá, tosníim le conas ar bhaigh mé nuair a d'éirigh mé agus just bullet point nó go chun tosaigh chun go gcuoinóingar na léanta. Gus chun dá glasar na léanta is fearr. Cairríonn silum just processing inmhar an lá agus é chur taobhíor dím. Bhí sé mar céad breath á tríis bhfuil bhain bás áil an scríomh ann sin á roughest birthday. Ach 3 lá roimh sin, great day off. Tá an roughest birthday sin a measc, ceithre lá má. So sin an fá go dhéanam an cóir sin go chum dá glas ar léanta is fearr. Tuis go gairríonn silum nuair atá droch lágam. Cé gur féilim bheith oscailtear mar clán, just go teasta bheith ann bheith oscailtear an líos mó daoine. Ní leiríonn lads really faoi mothúcháin and just an cúisle sin ná tuis go ndearann mionlach lads, capán, manach. Tá tálam ach é sin an cás le mo cháirde agus leis na lads tá mé mór leo. Nuair thug sé go chorán a dáíre ní bhíon riomh barriers ann mar bíonas gom gur féilim bheith oscailte leo agus leirt leo gan éon aib. An hábhtach gur fád a bheith ann bheith oscailte leis na daoine cantún méad má ama leo. With anna haithí gom a bheith ar fáil in gachsáis cníl in éireann tá an muíonn sin agam as an féin gur féilim dul amach san airge i cnílacha garbh agus gur féilim tacht amach as a rís. Tá mé sin comprá dhéanamh idir an stáid sin agus stáid na eile a héal. Stáid na agsúla bheith mothú imníoch nó agla bheith arm faoi stáid na fuiile agus nó nach martham cinnte fum féin. Bíonas gom gur féidir am teach tríd agus go mogad an saoile raig. Níl tú riomh leat hain. Nuair oscailíonn tú sús le duine amháin, duine sé bhád níos fós éiad an duine sin oscail sús le daoine eile. Ní thógann sé ach aon duine amháin.